Buddhapūjā mahātejavanto, dhammapūjā mahāpañño, saṅghapūjā mahābhogāvaho, tilokānatthaṃ ratanattayaṃ abhipūjayanti. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sikkhavādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tasmāpaṇidhi ca etammaṅgalaṃ uttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Saccena suvatthi hotu khayaṃ virataṃ amataṃ paṇītaṃ yassa viratacittā yatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā purisapuggala esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dhammapucchāmi. Santupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Devamanussānaṃ Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dipamate bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādaṃ. Ārādhanānaṃ. Dhammaṃ. Dhammaṃ. Ārādhanānaṃ. Ārādhanānaṃ. Saṅghaṃ. Saṅghaṃ. Ārādhanānaṃ. Buddhaṃ. Maṇi jotiraso yathā. It's give or take, I know it well, so why do I throw it all away? I know I don't give everything, but I'm telling my side so you understand. I can see what you